Yisa ehansi ka nhlokomhaka leyi nge u nga rivali tsonga wa wena. Va byeleni kwalano ku mi nga rivali tsonga wa n'wina. Aleluya. Va byeleni ku mi nga rivali tabernakele ya n'wina. Aleluya. Hi leyi ya Xitsonga yi vulavula hi Tsonga nyana. Hi leyi ya Xilungu yi vulavula hi tabernakele, ndhawu ya ku gandzelela eka yona. Kambe loko hi vuya hala ka Tsonga nyana ko va ndhawu nyana leyi mi timakelaka nyana yona laha mi kotaka ku nghena mi tumbeta nhloko mara a ku ri hi ndlela ya ku khongela. Se laha hi nga hlaya kona hi twa hi ta Yesu Kreste loko a teka Petro a teka na James, aleluya, yi ri a teka lavanharhu, Petro, James na John, a famba na vona a tshaveni a ku khongeleni. A va tele vadyondzisiwa lava a va ri kona lava a fane a va tekile, mara a teka vanharhu. Se swi vula ku loko hi ri karhi hi tirhela Xikwembu hi fane hi xi khongela hi ndlela liya ya ku hi za hi wela ka inner circle, ka sekele liya ya le xikarhi. A va ri kona vadyondzisiwa lavan'wana lavo tala, mara a va nga weli ka sekele liya ya le xikarhi kumbe xirhandzavutani lexiya xa le xikarhi lexi Yesu a kumeka ka xona. Yi ri a teka lavanharhu. A va ri kona lavan'wana, mara a nga va tekanga. Se mina na n'wina sweswi a hi tivutiseni ku, Loko a ku ri nkarhi wa hina, Yesu, makhongelelo ma mina na matinyiketelelo ma mina a fane a ni tekile na, ku na mina ni famba na yena hi ya ku khongeleni? U teka lavanharhu. Mina na ku tshemba na ku pfumela ku a langusa na maetlelo ma vona exikhongelweni, a langusa na makulelo ya vona exikhongelweni. Yi ri loko a ri karhi a khongela, Yesu Kreste a tshaveni, na vadyondzisiwa na vona va kha va khongela, yi ri a sungula ku vangama, mpahla ya yena yi kwetsima, yi endla ingaku i dyambu, yi basa yi ku paa, i glory ya Xikwembu. Laha hi kota ku kuma ku xikhongelo xa hlantswa. Xikhongelo xa basisa. Xikhongelo xi tisa leswintshwa. Xikhongelo xi tisa ku cinca. Yi ri va hlamala loko va hlalela ku kwetsima loku nga kona. Yesu Kreste a ku, Mi fanele mi ya mahlweni mi mbhoniyela mhaka leyi. Mi nga yi tshiki mhaka leyi mi nga yi vona. Se ku va na matimba, ma vona loko hi khongela ku fanele ku va na matimba. Ku fane ku famba-famba matimba. Yi ri ndhawu liya yi va na matimba ku za ku humelela Muxe, ku humelela na Eliya. Ayayayaya. Oh. Ma vona, Muxe a za a humelela, na Eliya a za a humelela. Va humelela hala ka New Testament. Vona va hanyile le ka Old Testament, mara xikhongelo xi endla ku va za va suka tilweni va rhelela va vuya misaveni. Ku na matimba, xikhongelo xi na matimba xikhongelo. Vona Muxe u fambile khale, ku hava loyi a tivaka sirha ra Muxe. Ntirho wa Muxe wu tirhiwe hi Xikwembu, Vaisrayele va ya rila nkosi wa kona n'hweti va hela. Eliya u yo vutliwa kunene, a tlhandluka a tekiwa hi rapture, laha van'wana va ngo u fambe hi golonyi ya ndzilo. Ene golonyi ya ndzilo yi yo va hambanisa loko va kha va vulavula na Elixa, kutani a tlakuleriwa ehenhla atilweni hi xihuhuri. Se Eliya na Muxe, ku komba ku vutomi a byi heleli ka misava leyi, ku na ndhawu yin'wana la ku hanyiwaka kona. Loko Yesu a kha a khongela na vadyondzisiwa, Muxe a ku, Na ha endza ni ya le misaveni. Na Eliya, ingaku Eliya u te, Ahee Muxe, u ya kwihi? A ku, Ni jika le misaveni. Ni vona Yesu a ri ku khongeleni, ene ku na Petro na John laya, na James u kona. Ku na matimba, xikhongelo xi le ku endleni ka matimba ndhawu liya. Se na rhelela. Ivi Eliya a ku, Ahee Muxe, na mina a hi fambi swin'we. A ni nga sali. A hi fambi swin'we ni ku helekela. Se va ta va ta humelela emisaveni. A hi norho. I swilo leswi nga humelela. Muxe a humelela nakambe emisaveni, na Eliya a humelela nakambe emisaveni. Se va tlhela va hlawuteriwa vo Petro na vo Yohana na vo James ku luya u n'wi vonaku i Muxe, luya un'wana a nga yima lahaya i Eliya. Hi vona malandza ya Xikwembu, vanhu lava va humelela exikhongelweni. Se swi vula ku xikhongelo xi humelerisa swilo. Xikhongelo xi ta hi komba na swa nyuwani leswi a swi fihliwile. Petro na John na James a va nga n'wi tivi Muxe hi nyama ene a va nga n'wi tivi Eliya hi nyama, mara hikwalaho ka xikhongelo va n'wi tiva. Xikhongelo xi ta endla ku mi tiva na leswiya swin'wana swa kahle leswi a mi nga swi tivi, leswi a swi mi tumbelerile. Aleluya! Kambe nhloko-mhaka ya hina yi ri yini? Aka tsonga wa wena. U nga rivali ku timakela vuna wa wena tsonga, laha u nga ta kota ku hlangana na Muvumbi wa wena. Se loko swi va hi ndlela yeleyo, Petro a tsaka swinene. A hi ngo Petro a tsaka. Ku tsaka ka yena a tsakisiwa hikuva a vone masingita Yesu a ka a vangama na mpahla leyi a yi mbele yi sasekile. Mara swin'wana swi nga n'wi tsakisa ngopfu i ku va a vona Muxe loyi a hlaya hi ta yena eka buku ya Nawu. A tlhela a vona muprofeta Loyi a ri kona, Eliya. A ku, Vanhu lava, a ni kotangi ku va vona vuton'wini bya mina, mara namuntlha la nhoveni la tshaveni la, a xikhongelweni, ni koti ku va vona. Se a tsaka hi matimba swinene. Va languseni kwalano, mi ngo tsakani mara mi pima ku tsaka. A hi ngo a hi tsakeni mara hi swi lawula swilo leswi. Rito ra Xikwembu ri ri, Moya wa vuprofeta wu lawuriwa hi muprofeta. Ma yi twisisa mhaka leyi ya? Moya wa muprofeta wu lawuriwa hi muprofeta. Se hambi ko fika swo tsakisa njhani, swi hi khoma kahle njhani, hi fanele hi va na moya wa ku kota ku swi lawula. Hi nga ta tikuma hi luzekeriwe hi swin'wana leswi a hi nga tshembi ku swi ta hi luzekela. Hi nga ta tikuma hi nyamaleriwe hi swin'wana leswi a hi nga tshembi ku swi ta hi nyamalalela. Se twanani mhaka leyi nga humelela, ku tsaka ka Petro. Petro u ri, Hosi Yesu, ah, ingi hi nga vhela hi tshama kwala. Ndhawu leyi le ku tsakiseni, ndhawu leyi ku na matimba, ndhawu leyi hi le ku tiphineni, hi le ku kumeni swa matimba. Ingaku hi ngo tshama kwala, hi aka tsonga wa wena Yesu, ku makiwa na wun'wana wa Muxe, ku akiwa na wun'wana wa Eliya. A rivala wa yena. A rivala wa yena. A fane a hlayeleri. Kahle-kahle a fane a sungurile ku hi aka tsonga wa wena Yesu, wun'wana wa mina, wun'wana wa Muxe, wun'wana wa Eliya, wun'wana wa John, wun'wana wa James. Se hi fane hi va hi kumeka kwala hi ri karhi hi khongela. Mara u hlaya ku a ku vi na tabernakele ya Yesu leyi a nga ta gandzela ka yona a vonana na Xikwembu a khongela ka yona. Ku makiwa na tabernakele ya Muxe leyi a nga ta khongela ka yona. Ku makiwa na tabernakele ya Eliya leyi a nga ta khongela ka yena ka yona. A rivala tabernakele ya yena. Ayayayayayaya. Ku mi swi twisisa, ku tsaka ka Petro a ku fiki ka position ya ku Yesu swa tswa hi vhe hi endla doroba ndhawu leyi hi maka rhumu ya wena hi tlhela hi endla na rhumu ya Muxe hi endla na rhumu ya Eliya a rivala rhumu ya yena. Swi vula ku evuton'wini munhu u fane a timakela tsonga wa yena. Laha na loko va ku i lockdown, ka n'wina a hi lockdown. Xikhongelo xi ya mahlweni. Rhumu ya ku gandzelela yi ya mahlweni. Ku tshemba Xikwembu swi ya mahlweni. Ku ya mi tiva Xikwembu swi ya mahlweni. Tiakeleni tsonga wa n'wina. Laha lavo tala loko va yime ku khongela, n'wina mi ku, Ni ya exihundleni xa mukhongelo, mi vonana na Muvumbi wa mina. Wa tshunelela ha. Moya lowo Kwetsima wa ndzi rhurisa, wu ni dyondzisa no khongela. Haleluya! Leswi. xihundleni xa swihundla. Munhu u fane a nghena a xihundleni xa swihundla. Hi vulavula hi tlhelo ra hala ka swa Xikwembu. Mi nga rivali Tsonga wa n'wina. Mi nga rivali. Hambi xiyimo xo va xi ri njhani, hambi mo va mi hlangane na tshikelelo wa njhani, mi nga rivali Tsonga wa ku gandzelela ka wona. Vanani na Tsonga wa n'wina la ximoyeni, mi swi tiva ku loko ni yimi ka ndhawu leyi, ni kota ku hlangana na, na Muvumbi wa mina, ni kota ku connect-a na Xikwembu xa mina. Va ka hina laha kaya mi kota no tiva ndhawu ku loko mi foyineriwa, foni ya n'wina yi khoma ngopfu loko mi yimi kwihi. Se mi na xindhawani ku loko ni yimi la, ni ta vulavula kahle na vanhu ni tlhe ni va twa kahle. Se swi tano na le ka swa Xikwembu. Kumani ndhawu leyi loko mi yimi ka yona mi nga ta swi twa ku mi hatla mi connect-a, mi nga ta swi twa ku mi hatla mi hlangana na Xikwembu, mi nga ta swi twa ku mi kota ku vulavula kahle na Xikwembu. Hi famba swin'we kereke ya Hosi. Loko ha praise the Lord, praise the Lord. Loko mi xava airtime a vhengeleni, phela airtime i nkarhi wa le moyeni. Loko mi khome xiphephani lexiya, laha mo va na tinambara ntsena ta ku kombisa ku mi na mpfumelelo wa ku mi nga ti tirhisi ene mi ti hakelerile, mara mo ni ku eka n'wina a mi se khoma airtime. A mi se khoma airtime. A mi se khoma airtime. Se loko mi teka tinambara letiya va mi byela ku u ba star na yini yini sweswi mi chekisaka swona hi ku ya hi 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 xitata pheke lexi mi xi tirhisaka swa tixakaxaka. Loko mi ba lahaya ivi mi ba yes yeleyo mi nga ta ba yona, mi ta vo foni yi sungula ku secha. Yi secha yini? Ku sechiwa airtime. Kasi a hi yona leyi a ni nga yi chela na? E-e, a yi se kumeka. Yi la moyeni. Yi sungula ku secha la moyeni. Yi sungula ku secha. Na n'wi mi chuhwile ku a ni xaviseriwangi swilo sweswi van'wana va nga swi tirhisa khale kwala. Yi rhanga yi hlwelanyana yi le ku secheni. Yi ku yi secha. Ku nga ri khale mi ta twa ku tilili airtime ya wena yi successful. Hi yi kumile la xibakabakeni. Hi yi kume yi nge se tirhisiwa hi munhu. Se mi kota ku dayala se mi foyinela mfundhisi Mashava. Ahee mfundhisi mi kona na? Se mi tsakile airtime se yi nghenile. Se hi yona mhaka Xikwembu ina xi tiva hinkwaswo swa hina mara Hina hi fananisiwa na munhu loyi a nga printeriwa xiphephani xi nga na tinambara, mara hi lava airtime. Se loko hi tile exikhongelweni, hi ta ku secheni, ah, hi ta ku secheni ka mikateko ya hina, ni ta ku secheni ka ntirho wa mina. Na swi twa la moyeni ku himpela se ni wu kumile, mara wu fanele wu sechiwa hi xikhongelo ni za ni wu kuma. Hi ta ku secheni ka ntsako lowunene. Hi swi twile ku i lembe ra sozo, se hi ta ku secheni hi yi kumisisa kahle sozo leyi, yi kota ku hi tirhela kahle, se hi za hi ku yi dyi eximoyeni. Ni khongela ku loko mi ku mi ta la, Xikwembu a xi mi pfuni mi ku gi nhlamulo ya n'wina. Xikwembu a xi mi pfuni mi ku gi ku horisiwa ka n'wina. Xikwembu a xi mi pfuni mi ku gi ntirho wa n'wina. Xikwembu a xi mi pfuni mi ku gi promotion ya n'wina. Xikwembu a xi mi pfuni mi ku gi ntsako wa n'wina, ku chaveleriwa ka n'wina, matimba lamantshwa. Khongelani mi swi kuma la xibakabakeni. Mi nga khongeli mi ba hansi. Tiakeleni tabernakele ya n'wina la ximoyeni. Mi swi twa ku a xi ti lexi taku, mara ni ta kota ku ya emahlweni. I xikombiso. Loko mfumo wo famba wu secha, wu hi hisela Tibibele, va tlhela va delete na le tifonini va meka sure ku foni ya un'wana na un'wana yi nga ha kumeki yi ri na Bibele, mi nga ha swi kota ku vulavula hi Rito ra Xikwembu? Ku nga ri hava va hisetela Tibibele na le tifonini kumbe na le ka Google va swi thunyetela, mi kuma ku a swa ha kumeki swilo leswiya, se hi hanya ku nga ha ri hava Bibele. Mi nga ha swi kota ku yima ku Yesu i ndlela na ntiyiso na vutomi. Ku swi kumeka kwihi mi nga ha swi tiva? Se swa laveka ku rito leri ri nghena na la ndzeni ka hina. Hambi mo ka mi nga tivi tivhese hinkwato Bibeleni, vanani na buku leyi mi yi tivaka hi nhloko, hambi ko va yin'we ntsena kumbe timbirhi. Mi nga mi nga pfulangi Bibele. A ku vi na vhese leyi na loko mo jumiwa ma ha ku pfuka vurhongweni leyi mi nga kotaka ku yi vula. Amen. Ku rito ri tshama ri ri ndzeni ka hina. Mi nga rivali Tsonga wa n'wina. Petro u ri, Ingi hi nga aka mitsonga minharhu, wun'wana wa wena, wun'wana wa Muxe, wun'wana wa Eliya, a rivala wa yena. Hi lava ku ya ku khongeleni sweswi. Mhaka leyi mi yi tisaka hi yi mfundhisi Mashava hi ku hlohloteriwa hi Malume. Hambi Xikwembu xo hi humelerisa njhani, hi nga xi rivali. Mi yi twi mhaka leyi? Hambi mo tlakuka njhani, mi nga xi rivali. Vantshwa va hina, hambi wo famba u ya dyondza vudokodela, loko u vuya va na dokodela ra kwa kerekeni. Hi ku vona wa ha ta kerekeni se u ri doctor. Sweswi u nga ta vuya u ri xiswona, swi tivi ku kereke ya mina ya ha ri kereke ya mina, a ni yi rivalanga. Hi nga rivali ku hi fanele hi va na xiphemu ka swa Xikwembu. Hi nga va na leswiya na leswiya, mara hi nga rivali ku va na xiphemu ka swa Xikwembu. Hosi, ndhawu leyi ya tsakisa, ingi hi nga aka tsonga wa wena. Wun'wana wa Muxe, wun'wana wa Eliya, a rivala wa yena. Amen. Swi nga fiki kwalaho. Aleluya. Na swa n'wina swa lungha. Yes. Na swa n'wina swa tshamiseka. Mi nge teli mahala la xikhongelweni mi vulavula na Xikwembu swa kahle swi nga endleki. Yes. Ni ri mi ta vula vumbhoni Yes, bya Lord. leswinene. Thank you, Ntsena mi Jesus. nga rivali ku mi swi kume kwihi. Thank you, Jesus. Leswi kumiwaka hi xikhongelo swi hlayisiwa hi xikhongelo. Ku kuma swilo munhu swilo mi nga swi kumi mara ku swi maintain ku swi hlayisa hi yin'wana mhaka. A hi sukeni hi yima hi milenge ya hina. Hi languta nkarhi wa hina hi ta kuma na nkarhi wa ku khongela. Haleluya. Ni lava ku hi nge se ya ka ti-prayer items hi ya hi ya khongela ku Xikwembu ni pfuni ni nga humi evukoneni bya wena. Ndhawu yin'wana na yin'wana leyi ni va ku ni ri eka yona, hambi no va ni ri exikarhi ka vanhu va ripfumelo leri nga riki ra Xikreste, ni pfuni ni va ni ri na tabernakele ya mina leyi ni kotaka ku gandzela wena ni nga ku rivali. Hambi ni ri ndzeni ka ntlawa wa ku opoza swa Xikwembu, Xikwembu xa mina ni pfuni ni nga ku rivali. Yes. Hi kona ndlwini ya hosi. Amen. Loko ni ku ni dyondzisa ni nge mi nge ni te mi nge teli mahala. Yes. Leswi mi nge le ku swi endleni a hi nyikiwa mbyana wo helela voyeni. Swi na nhlamulo. Ene nhlamulo ya kona yi kahle. Aleluya. Ku va mi humelerile la i ku va mi vurile ku Yesu ndhawu leyi ya tsakisa. A hi makeni ntsonga wa wena Yesu na wa Muxe na wa Eliya na wa mina mi katsi na n'wina ku za mi humelerile na wa n'wina a wu saleli ndzhaku. Yes. Leswi nga mi lahlekeli. Ni lava ku hi teka risimu hi ya hi ya khongela ku Xikwembu hambi ko va na yini na yini vuton'wini ni nga ku lahlekeli evukoneni ni nga lahlekeriwi hi vukona bya wena na mina ni nga ku lahlekeli loko u ni lava Xikwembu ni kumi ni nga lahleki. A hi yimbeleleni hi ya khongelela sweswo hi nge se nghenelela leswin'wana. Hi.